Kéto bisa membayangkan jit, jit emek. Én kéné asané to. Oh, apa yang aku? Ini kan, ini macam-macam CEO yang menyamar nih. Jaga komisi. Oh, iya. Yan Srikandi itu penyanyi uli pidan to. Heeh. Dija taén ada nak magending bangkang itu satak tali sutu kena tilang tak iket. Nah, dong ngomong itu lima. Benar. Ngajak nyamuk, ira awak sai masih ajak di jalan. Betul. Ya, aku dari pergina, satu dasarnya adalah kepercayaan dan taksu. Kemudian sudah pilkada yang nyidang tetap berjalan karena taksu di situ. Taksu di sini. Cang, ini mesti ketawa jatuh. Di rap ini ketawa jatuh. Mikirin nyai kan beli seneng. Sebenarnya sareng sami, sané kampun mriki niki sampun dumun berpindah nggih, Bapak Ibu sareng sami, karena di jebos, beliau sekali akan bagi door prize. Bener sih, sama-sama kepir ini ngoyong. Promax HP iPhone Pro Max yén to apa pak cek uling burit jekek. HP cari engko. Jadi gitu. Apel mah tegor di. Ya sing lah nyamo tuh makan itu di balik pawedan aja. Frustasi itu gua bukan bangkung, gua empat tuh karet tuh. Oh, Santi menggentos tidak lingsir. Dia nak lingsir, syukur dia. Tidak mendiksa malu. Lagi, lagi, cuma minjam ampun sakit, nasi gerbang tolak. Nak merembuk ya dua. Iya. Siapa duluan loncat? Deh, jenek kolang api. Nah, tadi gua mulai. Oh. Dalam jam. Awan, Ci. Kenyal penabuh dalam. Tukang kendang, jak kang kecek kakak adik tuh. Masa? Patuh lantang rambutnya tuh. Ah, suruh Made Gunawan deh, bocah. Di malu Made Gunawan. Di belakang. Made Gimbal. Ini mula bos kue jekong lah acaranya. Tadi gitu. Noman Jeko ada. Malih acara nak sekeneban bayone. Maksudnya? Ngalih bondres 3 bulan yang lalu mesen bondres. Wih. Ngalih yang Srikandi jak bisanya mesen. Amat. Nyoman Klepet bakal bingung nan nanti. Bang Cek Arusman. Ini cara apa deh jangan nih. Nah, jangan yang Srikandi dan di mana? Aget masih Yan Srikandi santai jan itu. Hobinya pada Yan Srikandi. Yan Srikandi bedang nih jam 6, jam 6 sampai jam 7 Widi Widiana. Ajak nyén. Ajak Dek Ulik. Dini. Di YouTube. Cang nyakenan nakonan gaji tuh. Mencoba pikir nak bocang buling 3 bulan telepon jam 10 yang ngigel beli. Nah, oh. Nah, ida dukuh nak sekitar jam 9 memargi uling di Sumatera. Wih, ternyata ida dukuh ngabsen malah. Ija. Itu malu muput ben itu panglima hari ini. Iraga besi ngidang ngigel panglima tuh. Ada gitu? Men jam 10 negeri ini jam 2 malah besu. Mana acara iraga di Tabanan kayak gini? Mabinjep ida Betara unduran medal. Boren jam Mabinjep di Karangasem? Di Karangasem kan jam 11 malah mulai calonarang. Binjep kan ida Betara napak pertiwi cuma. Oh. Pun nelpon menisa ada tuh. Jero ida niki jangan dipecat suku napi Betara niki. Coba kerauhan dong menjauhnya gitu. Sama kerauhan deh lah. Banyak mundur. Kayak iraga. Berpikir sebenarnya kayaknya mau ini luar biasa. Luar biasa. Ini karya. Bangunan tinggal singap. Nyamo di Iran perang, dini perang tukang ajak cetok gitu. Iya. Cang kesiap. Masih nganti sing mani ngencah cari tengah. Di gitu. Kloset di ngaji. Nggih. Memplastikan no. Baru. Nggih. Sing ada lama dini. Oh, iya, baru-baru. Wah, cang nyongkok nganti sing pas pesu-pesu bani. Oh, ini pas ketis nih. Undangané kadén ci nyama Bali kan? Boleh aja. Presiden Iran Taliban hadir. Ya. Dibuka tuh. Swastiastu. Jenggot ini jam 1. Assalamualaikum. Curi-curi apa lo? Curi-curi. Tawa aja ngap. Iya. Cuy pet gitu ya. Iya. Sing sadar celanané nanot. Ayo sing bolong, tenang, tenang. Iya dulu. Yén to dari cuing pet. Hah? Sing jeragané amai. Yén. Kaluhné amai. Lepet jenggot itu anget tuh. Sakti itu dong awak sih. Kalau coba mencari wani samat lapat-lapat tuh. Itu tukang no. Adi sam. Di belakang pemiosan aja kadang kok kuning lewat kadang cang samat. Iya, bukan. Nah, pindahan ke Umi dini bet. Bet maksudnya. Dani perkembangan pariwisata, wih, luar biasa. Perkembangan pariwisata. Nyén ngubuhin nyama dini makejang. Nyén. Bojog. Tadi si wani orang bojog. Sing ada Uluwatu tuh nak ngalih Betara ke sing. Ngalih apa? Bojog. Adi ci bani orang itu. Ini dia Betara dia tepuk. Mana ini cu? Yén bojog itu jelas tepuk. Kalau bojog kita mau jelema jari tuh, lén minumannya. Oke. Pada neked dini bersanggra jak nanai. Weh, sengap kanggoang. Bir. Kanggoang bahasa ya. Wah, dini deh kolam itu apa isinya tuh? Apa itu tuh? Pengelukatan tuh. Nyén jelani melukat kamu sadar. Tadi sadar. Duh, makanya dini nak pengelukatan isinya. Liu lah nyama cini. Weh, dini nak bos-bos ini di gumi pecatu pidan. Pecatu pidan. Pidan komi gumi suwung nih. Oke. Gumi suwung pidan dini. Sing ada nyén. Yé, mah banget catu jak penglingsir puri kesimané. Oh. Purine ngurunguang pura Uluwatu. Uluwatu. Makanya ada madan gumi pecatu. Liu. Gitu ceritanya. Liu ci nawang sejarah. Nah, mirip tuh nyén gitu. Karena asal odalan di Kerajaan Agung Kesiman yang aku uban pecatu itu. Pocol ibu tepuk tangan. Terima kasih Ibu Ratu Joda. Wayah kumpéné ngap. Si Semir mana? Cén Semir. Tuh. Rambut ida mulu putih jeneng si Semir. Semir tuh apa sih? Senawan rambut Semir. Coba ya. Asli tuh. Bisa Dewi Kunti nu belum. Orang jangan itu putih bawa nomor liwat jangan itu kuntilanak tadi ya. Tapi jadi ini yang ada nak sugih nih, yang ada nak sugih nih. Ini liwatan di jalan bypass. Swastiastu, Pak. Ayo. Terima kasih Bapak Jokowi sudah hadir. Yang bisa jawab, saya kasih satu sepeda gayung. Orang keluarga ini keluarga hebat, tapi biarpun sugih sing ten sombong. Sing ten sombong. Menyama braya tetap. Ih, buktiné jani. Iya, idang makarya cara jani. Bener, yén saja sing luung menyama braya, sing ada semeton rauh. Ini nak keluarga besar, ajak 400 KK keluarga ini menyebar, makanya lung-lung nih wong iket pang bin manine megaé bin alih, bin tu megaé bin alih gitu. Oh, liu nang alih. Itu pokoknya promosi ini, apa aja gaéné uling metelu bulanan, nganten, mesangih, kaki kucut, kepus pungset. Ya pokoknya raga gitu. Alih Polres. Alih Polres, jadi panggil sing aku, iya, sing alih. Hah? Cek paksa. Pang alih. Pang isi Polres. Udah memaksa gitu, ngapain sih gitu jani? Nggih. Ah, jelas tu ulah-ulah sini. Jek trauma otak itu. Iya. Salepuk PKK mau kebaya kene jek trauma otak itu. Adi trauma emang beli ibu mau kebaya. Sing gitu pidan uga pilkada 800 numbang kebaya di desa. Kuda? 800. Kuda man suara? 14 nah. Ujang sing mai gin si nyalon. Palingan mai nyalon jumah bas nenang ngukul. Tapi jang betaen ngungang acara di pura desa. Tadi bisa. Aja di pura dalam, di pura desa, aja pura dalam. Cuma sini di pura. Oh, adi bisa buung men. Sama pas Masupati buung men cang. Masupati apa deh? Masupati Rangda. Adi buung. Cang nyumbang Rangda. 75 cang nyumbang Rangda. Kalah lantas tagih cang ben Rangda. Begitu deh. Pas Masupati baru buka gedong mangkun hilang Rangda. Buung Masupati. Nyumah jangan. Cuma sini. Mani kaladep ke beringkit semengan. Tapi sombong ampura sebenarnya yang sami. Pesengap paling sombong. Sombong ya kan? Diapin kalah dari calon wakil bupati tapi hebat tawang ida dari sareng sami. Yusuf, Kalah dadi wakil buin telun ngaé upacara Padudusan Agung di Pura Dalem. Bungut ci Padudusan Agung, Pura Dalem cang buun to. Padudusan Agung ci. Ore minuman tak kopi pipis gitu. Saya minuman to. Buket to ngap? Oh, buket to. Oh, penyakit. Apa alé ci? Pipis. Cing pipis ci bongotang pipis cek semalu bu kuping ci. Cang sing ada orang pipis. Lo nang abo buket malu. Misi pipis metunggu. Sing man pipis jangan titiang keto kena hedi. Punya pindah kengkeng kena keto dadeng sama pipis. Tadi bisa patuh munyi sini. Patuh dadi mangku kan nyak munyi gitu. Ini mangku. Cang. Panyul. Mangku masuk. Mangku cinyul. Ba mangku biyen cing cing. Lu macam-macam lu, bebek teko, bebek teko. Aduh, uleg-ulegan ganti cang kadi mungkus sampir mulih. Sing cara jumah cing ngigel cek pragat rujak tiba. Saking ngencit pemedek itu. Yang ini bil. Aduh, udah ngomong ngencit, eh jijik. Bungut jijik. Nyén odang jumah nyén jumah cini. Ya, hati-hati mencelempung dan ini bang bang caru dia ini. Cang, busan buat rumah jumah nyul. Iya. Makin mai ke Pecatu nah, modalin di sana tuh. Mau kena ngeling cang modalan di sana. Adi gitu. Mesengap waktu ini nak mau janji jak cang Mang Ibah. Konén bang. Apa konén bang? Konén Ibah, konén bang, tapi sanggah cang semua Ibah. Adi bisa. Mereng gitu sanggah itu. Busan sembahyang jak keluarga doang cing kan? Engkén. Ci gara-gara. Kanggoang salingan sanggah ci sanggah cang ci modalan deh. Sajan saling sanggah ci. Ayo yang bisa jawab dapat sepeda. Nah, kalau yén bong orang yadnya cara kéné kan luar biasa. Nepuk ibu-ibu hebat-hebat. Hebat-hebat. Ih, mapayas dini kan kenikmatan seorang wanita. Iya di karya-karya kéné nih. Kurang cil cek dua mapayas. Pelih itu pelih. Kenikmatan seorang wanita di kala kita berbulan madu di kamar. Murah. Cang. Kenikmatan seorang wanita adalah ketika dia mampu merawat wajah dan dirinya dengan kebaya dan salon yang yahud. Oh, paling jejek. Eh, jani ada karya cara kéné ada jakonya uli semangat yang ada kejap-kejap di depan cermin. Tadi bisa gitu? Pang sing ngenah basangé. Mau foto uling joh. Cang kurenan cang semengan begitu. Foto Pak, foto Pak. Cekrek. Aduh, gendut mama. Johang Pak, johang, bin johang cekrek. Ah, masih gendut. Ganti HP-nya Pak. Nyai ganti mara berangkat ya Pak. Tapi mau beli yang siapa pun sini? Bo, Pro Max 17. Wih, kok rame? 26 juta 800. Hah? Hebat sih. Cuma yang di siu sih. Apa? Pro Max, eh. Tuh, Pak Rame, tuh, batu. Sakit jantung. Mana sih nak makan pernah gue tadi tuh. Kanti menggendos nak lingsir. Dia nak lingsir sugra dia. Tidak melingsir mara. Linggih, linggih, cuma minjam ampun sakit nasi terbang tolak. Nak merembuk ya dua. Iya. Siapa duluan loncat? Deh, kene kolang api. Wih. Dalem cang. Awan, Ci. Kenyel penabuh pedalem. Tukang kendang jak kang kecek kakak adik tuh. Masa? Patuh lantang rambutnya tuh. Nah, suruh Made Gunawan tepuk cang. Di malu Made Gunawan. Di belakang. Made Gimbal. Ini mula bos kue Jeko lah acaranya. Tadi gitu. Noman Jeko ada. Malih acara nak sekeneban bayone. Maksudnya? Ngalih bondres 3 bulan yang lalu mesen bondres. Wih. Ngalih yang Srikandi jak bisanya mesen. Amat. Nyoman Klepet bakal bingung nan nakin. Bang Cak Arusman. Ini cara apa deh jangan nih. Nah, jangan yang Srikandi dan di mana? Aget masih yang Srikandi santai jan itu. Hobinya pada yang Srikandi. Yang Srikandi bedang nih jam 6, jam 6 sampai jam 7 Widi Widiano. Ajak nyen. Ajak Dek Ulik. Dini. Di YouTube. Eh, cang nyakenan nakonan gaji tuh. Men coba pikir nak bocang buling 3 bulan telepon jam 10 yang ngigel beli. Nah, oh. Nah, Ida Dukuh nak sekitar jam 9 memargi ulin di Sumatera. Wih, ternyata Ida Dukuh ngabsen malah. Ija. Itu malu muput ben itu Panglima hari ini. Iraga besi ngidang ngigel Panglima tuh. Hari ini? Men jam 10 negeri ini jam 2 malah besu. Mana acara iraga di Tabanan kayak gini? Mabinjep Ida Betara unduran medal. Boren jam Mabinjep di Karangasem. Di Karangasem kan jam 11 baru mulai calonarang. Binjep kan Ida Betara napak pertiwi cuma. Oh. Pun nelpon meni sadar tuh. Jero Ida niki yang dipecat punapi Betara niki. Coba kerauhan dong menjauh ini. Sama kerauhan deh lah. Banyak mundur. Ada iraga. Berpikir sebenarnya kayaknya mau ini luar biasa. Luar biasa. Ini karya. Bangunan tinggal singap. Nyamo di Iran perang, dini perang tukang ajak cetok gitu. Iya. Cang kesiap. Mbak sing nganti sing mani ngencah cari tengah. Di gitu. Kloset di ngaji. Nggih. Memplastikan no. Baru. Nggih. Sing ada lama dini. Oh, iya baru-baru. Wah, cang nyongkok nganti sing pas pesu-pesu bani. Oh, ini pas ketis nih. Undangannya kada sih nyamo Bali kan? Boleh aja. Presiden Iran Taliban hadir. Aja. Dibuka tuh. Swastiastu. Jenggot nih, swastiastu. Assalamualaikum. Cucu ya Allah. Cucu. Tahu aja ngap. Eh, iya. Cuy pet gitu ya. Iya. Sing sadar celana nih nanot. Ayo sing bolong, tenang, tenang. Iya nulis. Yen to dari cuing pet. Hah? Sing jaragane amahe. Yen. Kaluhne amahe. Lepuk jenggot itu aget tuh. Sakti itu lawan sih. Kalau juga mau cari wani samak lapat-lapat tuh. Itu tukang no. Adi sam. Di belakang pemiosan aja kadang kok kuning lewat kadang cang samak. Iya, bukan. Nak pidan gumi dini bet. Bet maksudnya? Dani perkembangan pariwisata, wih, luar biasa. Perkembangan pariwisata. Nyen ngubuhin nyama dini makejang. Nyen. Bojog. Tadi si wani orang bojog. Sing ada Uluwatu tuh nak ngalih Betara ke sing. Ngalih apa? Bojog. Adi ci bani orang itu. Ini dia Betara dia tepuk. Mana lucu? Yang bojognya jelas tepuk. Kalau bojog tidak mau jelema jari tuh. Len minumannya. Oke. Pada neked ini bersandra jak nanang. Weh, sengap, kanggoang. Bir. Kanggoang bahasanya. Wah, dini, deh, kolam itu apa isinya tuh? Apa itu tuh? Pengelukatan tuh. Nyen jelani melukat, kamu sadar. Tadi sadar. Duh, makanya itu nak pengelukatan isinya. Liu lah nyamo cini. Weh, ini nak bos-bos ini di gumi pecatu pidan. Gumi pecatu pidan. Pidan komi gumi suwung nih. Oke. Gumi suwung pidan dini. Sing ada nyen. Ye, mah banget catu jak penglingsir puri kesimane. Oh. Purine ngurunguang pura Uluwatu. Uluwatu. Makanya ada madan gumi pecatu. Gitu ceritanya. Liu Cinawang sejarah. Nah, mirip tuh nyen gitu. Karena asal odalan di Kerajaan Agung Kesiman yang aku uban pecatu itu. Pocol ibu tepuk tangan. Terima kasih Ibu Ratu Joda. Wayah kupene ngap. Si Semir mana? Cem Semir. Tuh. Rambut ida mulu putih jeneng si Semir. Semir tuh apa sih? Nawang rambut Semir. Coba ya. Asli tuh. Istri Dewi Kunti nu belum. Urang jangan itu putih bawa nomor liwat jangan itu kuntilanak tadi ya. Tapi jadi ini yang ada nak sugih nih, yang ada nak sugih nih. Ini liwatan di jalan bypass. Swastiastu, Pak. Ayo. Terima kasih Bapak Jokowi sudah hadir. Yang bisa jawab, saya kasih satu sepeda gayung. Orang keluarga ini keluarga hebat, tapi biarpun sugih sing taén sombong. Sing taén sombong. Manyama braya tetep. Ih, buktiné jani. Iya, nyidang makarya cara jani. Bener, yén saja sing luung manyama braya, sing ada semeton rauh. Ini keluarga besar, ajak 400 KK keluarga ini menyebar, makanya luung-luung nih wong ngigel pang bin mani né magaé bin alih, bin to magaé bin alih gitu. Oh, liu nang alih. Itu pokoknya promosi ini, apa aja gaéné uling matelu bulanan ngantén masangih kati kucit kepus pungsed. Ya pokoknya raga gitu. Ngalih bondrés. Ngalih bondrés, panggil aku. Yén sing ngalih. Hah? Cek paksa. Pang alih. Pang isi bondrés. Itu memaksa gitu, ngapa ini gitu jani? Nggih. Ah, telah tu ulah-ulah sini. Jek trauma otak itu. Iya. Salempuk PKK makebaya kéné jek trauma otak itu. Adi trauma emang pelih kok makebaya. Sing gitu pidan uga pilkada 800 nyumbang kebaya di désa. Kuda? 800. Kuda man suara? 14 nah. Cang sing mai gin sing nyalon. Palingan mai nyalon jumah bas nang ngugul. Tapi cang betaén ngungang acara di pura désa. Tadi bisa. Aja di pura dalem, di pura désa, aja pura dalem. Jumah sini? Di pura. Oh, adi bisa buung man. Sama pas Masupati buung man cang. Masupati apa déh? Masupati Rangda. Adi buung. Cang nyumbang Rangda. Di 75 cang nyumbang Rangda. Kalah lantas tagih cang bén Rangda. Begitu déh. Pas Masupati jempol buka gedong mangkuni ilang Rangda. Buung Masupati. Jumah jangkang. Jumah sini. Mani kaladep ke beringkit semengan. Tapi sombong ampura semeton tiang sareng sami. Pesengap paling sombong. Sombong kan? Diapin kalah dari calon wakil bupati tapi hebat tawang ida dané sareng sami. Yusuf kalah dari wakil bin telun ngaé upacara Padudusan Agung di Pura Dalem. Bungut ci Padudusan Agung Pura Dalem sang buun tuh. Ci Padudusan Agung ci. Oh, ini minuman tak kau pipis gitu. Saya minuman tuh. Buket tuh ngapa? Buket tuh. Oh, penyakit. Apa alé ci? Pipis. Cing pipis ci bongotang pipis cek semalu kuping ci. Cang sing ada orang pipis. Lo nang abo buket malu. Isi pipis metunggu. Sing man pipis jangan dijien kéto kena hédé. Pindah-pindah kéngkén kena kéto dadén sama pipis. Adi bisa patuh munyin sini. Patuh di mangku kan nyak munyin gitu. Ini mangku. Cang. Panyul. Mangku masuk. Mangku ci nyul. Ba mangku biyen cing cing. Lu macam-macam lu, ben teko, ben teko. Aduh, uleg-ulegan kan cang tadi mungkus sampir mulih. Sing cara jumah cing ngigel cek pragat rujak tiba. Saking ngencet pemedek itu. Yang ini bir. Aduh, udah ngomong ngencet, jijik. Tapi bungut jijik. Nyén odang jumah nyén jumah cini. Ya, hati-hati mencelempung dan ini bang-bang caru dan ini. Cang, dusan buat rumah jumah nyul. Iya. Makin mai ke Pecatu nah, modalin di sana tuh. Mau kena ngeling cang modalan di sana. Adi gitu. Mesengap waktu ini nak mau janji jak cang Mang Ibah. Konén bang. Apa konén bang? Konén Ibah, konén bang, tapi sanggah cang semua Ibah. Adi bisa. Miring gitu sanggah itu. Busan sembahyang jak keluarga doang cing kan? Ikan. Ci gara-gara. Kanggoang salingan sanggah ci sanggah cang ci modalan deh. Sajan saling sanggah ci. Ayo yang bisa jawab dapat sepeda. Nah, kalau yén bong orang yadnya cara kéné kan luar biasa. Nepuk ibu-ibu hebat-hebat. Hebat-hebat. Ih, mapayas dini kan kenikmatan seorang wanita. Iya di kada karya kéné nih. Kurang cil cek dua mapayas ini. Pelih itu pelih. Kenikmatan seorang wanita di kala kita berbulan madu di kamar. Murah. Cang. Kenikmatan seorang wanita adalah ketika dia mampu merawat wajah dan dirinya dengan kebaya dan salon yang yakut. Oh, paling jegég. Eh, jani ada karya cara kéné ada jakonya uli semengan sing ada kejap-kejap di depan cermin. Tadi bisa gitu? Pang sing ngenah basangné. Mau foto uling joh. Cang kurenan cang semengan begitu. Foto, Pak, foto, Pak. Cekrek. Aduh, gendut, Mama. Johang, Pak, johang. Bin johang cekrek. Ah, masih gendut. Ganti HP-nya, Pak. Nyai ganti mara berangkat ya, Pak. Tapi mau beli yang siapa kurang sini? Bro, Pro Max 17. Wih, wih. Rame. 26.800.000. Hah? Hebat sih. Cuma yang di siu sih. Apa? Pro Max, eh. Tuh, Paramex, tuh, bagus. Pro Max HP iPhone Pro Max, yén tuh apa, Pak? Cek uling burik, jegég. Apa cari engkau? Begitu. Apel mah tegor di. Nah, tuh HP asli tuh. Cari em dom itu. Jadi gitu. Ada tilah-tilah beli. Tilah-tilah. Cara kéné ke popo tuh. Kan sing iso kéné sing si apel mah tegor. Ban sing nawang, sing nawang produksi. Eh, ci sing nawang tuh top jadi HP. Dua kali sih. Maksudnya? Top, eh. iPhone, ini kéweh aja jelema belum nih. iPhone, iPhone tuh HP paling halus di dunia. Kéweh orang iya. iPhone itu adalah HP paling halus. Halus, eh? iPhone. Tuh iPhone. Adi budang badi ci, ya kéweh ngerti, panyo tawang ci ngranang. Apa? Antara ngajak lu, ci ngajak cang kan HP iPhone, ya nu Xiaomi. Eh, Samsung jadi. Jadi mampu Samsung. Sing nawang. Samsung. Samsung. Jadi Samsung. Sami nyungsung. Oh. Siapa malu nonton sareng sami tuh? Ibu ini tadi kenyang-kenyang dapat pipih tadi tuh. Abi pedite nang melé nang baju, aduh. Ane cén. Ane cén orang ci. Terus sing serati artinya tuh. Iya, baju coklat sing serati. Dia baju kuning tuh khusus. Apa? Ane agak lingsir-lingsir kuning petasak artinya. Oh. Iya, ane putih-putih tuh khusus, makanya yén gua ane ngelah gaé pengusaha, undangannya pengusaha. Yang putih-putih kini serati pemangku. Gitu. Oh, yén undang, yén ngelah gaé pemangku. Lebih gitu, yo, seger. Lah, emosi ngoto. Iya, ngelah karya nih mangku apa? Iya, ane ngelah gaé pemangku, undangannya pasti soroh pemangku serati. Iya, ning ngelah gaé dokter. Ane undangannya pasti perawat, bidan, suster. Iya, ning ngelah undangannya balian. Oh, undangannya pasti soroh bebayi. Ujung balian ngelah gaé bebayi undangannya. Oh, makanya iya undangannya ngelah gaé pejabat, undangannya spesialis gitu. Cuma kan pejabat kerep ngelah gaé itu. Iya. Konyang spesialis kan. Spesialis kan. Kok nelah kan be konyang terus. Sing spesialis tuh. Spesialis nelah. Tuh ames adanya tuh. Yang ini sanda juari bakso misi be pasih. Wih, nyumbes. Wah, enak bakso. Sing di rumah ya bakso be ya kilo kanji ya 8 kilo. Cok mara gugut meleco bakso ini jangan-jangan. Jangan-jangan bakso nih jangan. Nggih, Ibu, suksma. Ya, terima kasih. Ibu, Ibu Inul Daratista, terima kasih. Di belakang Bu Inul dong. Patuh. Itu seksi dong. Nuhun batu panjangan kuning-kuning. Apa ya lakar jit nih tuh. Iya, iki. Eh, ci dong awak ngomong tuh ibu kedék nganti baju coklat. Ibu, yén ica ampunan tekep bibih ibu. Cuma ada yang ada kejadian gitu tuh. Iya. Maro kedék tekep bibih, pingsan ya ngap. Jadi pingsan. Ngebonin pon bibih jelek tuh. Ngawak, ngawak, ngawak. Cuma cange. Udah diketo bisa membayangkan jit, jit emek. Engkene rasane tuh. Ih, kok ngomong, ih, pengen. Adi sing gitu nih, subone jam nih, raga penabun apa dalem masih pun yang iya. Uling jam kuda mau gambar? Uling, uling semengan. Bapak tuh nanti keriput wajahnya belakang. Sing kemput nak muru lingsir. Penyaman cang bento, uling jam 10 matakon apa gambarné. Nak lingsir, koné rauh udah genep takon mana kita. Ini jadi gini carané, sambil ngibur, minjem suné ada yang Srikandi. Oh, iya. Kami menghibur, timpal-timpal aja. Bareng-bareng ngibur. Iya, bareng-bareng ngibur, ngajak timpal-timpal, begitu minjem langsung lagu tas memanggil yang Srikandi. Oh. Langsung dadi MC, dadi perangkat, ci dadi ibu mulih. Betaran, ci bo kerauhan di rumah. Mau dadi mulih nih. Jangan mulih malah itu betara bang WA sa. Bo WA bener sadar, cang ribut. Kebusut kita gitu. Onden, onden nak jam koné jam 10. Ah, jam 11, aku nak marah nak diisi rauh. Engkén cara niki betara jam 5 ampun dedon, kerauhan lorin kerauhan. Keling malu betara ngomong. Sing gampang carané. Engkén. Kan betara di gedongnya melinggih. Kunci ini kan hilangan. Nah, sementara kunci nak perjuru nih ngaba, tapi kudung ida nih cang ngaba. Kan sing mungkin ida betara mesolah. Sajan kekelap nih. Kene ngon. Lalapan tuh. Wah, pelecehan jadane tuh. Lalapan ini tiba-tiba aja. Loh. Ini goyong celak nih. Pulas ya. Oh, iya, bener tuh. Nah, sing masalah kita, nah, orang yang sambil ngemekemik pergi dari ini. Hah, maksud sini? Bin dudus dupo, bin dudus AC gitu. Jek lengkap ini makanya nak jadi caranya full sampai satu hari. Oh. Si hari tiba-tiba malam mau, alih. Cang berpikir. Sing tugasin alih. Cang alih. Kang keyboard mesti bagus teka-teka nih. Oh, sing alih, alih. Gek! Gek! Mimi dini, dini ngoyong, dini ngoyong, sambil ngibur, sambil ngibur. Gek! Ijo nyi, Gek! Gek! Metod ijo nyi, metod! Gek! Ya. Hai? Oke. Mengapa nih? Eh, tuh, saja senyap. Cang mulih punen ci kurang cangnya ngajak mulih nih. Nah, kan pastinya. Kok ngakuin ci dia mau nih cekek cang, cang sama ci kurang. Sudah punya. Oh, dah kok kurangan. Adi. Berai. Wah. Ijo. Eh, ijo aja mau kosong marah. Kalian tadi ke kamar mandi deh kita jenang ya. Mi, ci, oh, mi, ci mulih mo. Lemo nih. Serius. Cik, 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 cik. Meh, cang berpikir aja pakaian kamban ni gadang, muan, kamban gadang. Muan ni pelung. Cek orang. Nah, kalian ke WC sambil. Oh, gitu. Itu gitu buat dia. Ini ke beli-beli yang ni. Cina ke beli. Mangku cang not. Segera beli mangku. Beli, beli je gedeg basang. Ya ampura, nah ampura. Ampura. Uluwatu, beli mangku, ampura. Kan beli tiang wau, ampura beli mangku. Nih kan. Ini macam-macam CEO yang menyamar nih. Jaga komisi. Apa? Apa? Main nih, antem nak bagus. Cang. Wah, jeneng nak bagus. Munyin ci persis cerentut. Iya kan? Mulah pesu kan. Tuh anak dari nalo kan jaga komisi naik. Jaga komisi apa? Jaga diri. Jaga komisi serius. Masih apa, masih apa? Wih, jangan. Wih. Lagi ada ke usah lagi juara. Ada susu dong. Iya kan? Cara kolam renang bungutnya. Wah, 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 wah. Ya, amin. Eh, meseben jegeg. Gendingan, gendingan, ya, ini gendingan, ya. Rayo nang ni, rayo nang. Bungutnya. Apa? Mama gitu. Cewek tak cowok tuh rayo. Rayu, rayu, rayu. Ah, biji, biji. Oh, biji, jiji. Rayu, rayu, rayu. Rayu, oke. Si bisa gending. Apa boleh? Pang kalah yang sekali gending, kalau bonus bisa gending ya. Coba, coba. Bisa beli gending? Wah, Panyul nih juara satu. Ane ngurukang Rudi apa? Ai, ai. Cara sampai bingkut potongannya. Ini jangan sama tega. Apa merdeka apa? Bas, bas saya. Tega. Ten di Nebung ada bojog di Uluwatu kesetrum. Itu sen gaya ke gayanya bareng. Kan jaga Kediri, ya. Jaga Kediri. Ini ngapa bungut dia? Iya, kan jenguk ini masuk penjara. So, asal pengantar. nak masuk penjara, ci oyong nih, Bang. Kecuali timpal ci ajak ngantem harus masuk penjara. Iya. Yan Setiawan ajak ngantem. Yan Setiawan sing main Yan Srikandi ya, dong. Nita ngalih penyanyi nada apa teng, wah, amat hebat. Ayo, ayo, ayo. Laguné Bubuh Piratol, nah. Apa tuh? Bubuh Piratol, ya. Coba nyanyi uli Buleleng, tuh. Agus Wirata, Bubuh Piratol. Bekas Bubuh Piratol. Mau cang tadi tuh. Tapi coba gending, gedung Raina Ben Mani coba gending. Nyén, nyén, nyén. Raina Ben Mani. Nyén. Nyén, nyén, gending, gending. Silih pis dajané sing mang, silih pis delodé sing mang, bong kepekan. Oh, céléng dah ijo nih. Céléng. Wéh, ke ijo. Ah, gaya sing bau, wih. Oh, enak. Betara anak kal medal jam 5, nak juru pundut di pura. Rangda pang sing nyaluk pakaian ini. Ijo banyak minum boleh? Ini aja cang ujang boleh berpikir. Ya kan saya mau mobil. Itu kan keyboard ya ngapa? Iya, ben saya nak numpang malah gitu. Iya, aja cang mulai ya. Wih, dia ngajak penyu. Pick up, pick up. Oh, baru. Eh, ini takon nih. Ya kan dia mau mobil maro. Yo, sing ada, yo, sing ada aja, yo, sing ada aja. Ini dia aja ini boleh. Majalah. Majalah. Solo gitu, Wak. Sorry gitu loh, dengan Solo gitu. Sewot gitu loh. Sehat, Sarenyo. Nah, jangan nih, aku masih berizin. Hah? Dia, ya, jangan ngomong banyak daging punya. Gendingan, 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 gendingan. Gending, gending. Gending gini tuh, gending apa, ada gending rumah sakit, ada uli hari kencana tuh. Ada gini. Ambulan suba. Eh, kan? Eh, manusia gila, deh. Ngelalen, boy. Kan ada ambulan suba liwat. Pelih. Lan. Ambulan. Iya, ada takonnya dua pegening. Bisa pegening. Rang bulan suba liwat. Mau kita ngilatin bunga. Asalnya mamah gitu. Takon paling gede nih. Gaya nih, ay, gaya. Mana gendengan, eh, Bang, sengak gendengan. Kan. Oh. Jangan. Ada gini tuh. Buin pidan gitu. Kijang. Gendeng bagus Wirata. Buin pidan. Layang-layang, layang-layang. Ini apa? Langsung terus nih. Ini apa layang? Judul lagu nih, alih peribahasa nih, nih, ya, alih peribahasa ini sudah sedih. Please, jangan aku nih. Nih, gue udah tahu. Ini lagu sok nu kene. Lagu layang-layang, layang. Kalau wis pedih jaya, jangan, kalau perkosa silakan. Ini juga belum perkosa nih. Lu lap-lap sih, Bapak. Ayo, mageni, mageni, ini mageni. Ayo, ayo, ayo. Ayo, Madé Rai. Banget, kuat. Buin pidan, pidan buin. Sing gitu, sing gedé nah. Kéngkén, Wi, jangan marah saja saya. Apabila sudah ada, mari untuk itu. Saja luungan ke jendang gendé mitrain kan ini. Pas kéné kayu cerek kayu soto. Biasanya begini, saya banyak yang kenaksiran. Apa? Naksir, kenaksiran konyang jadi kok. Kok mau mulai misi got pada matanya? Dan mata-mata. Nih. Sing got. Apa? Ipin cang. Keriput gitu. Sing keriput. Apa tuh? Ikian jatlah. Buin pidan. Gitu nak gedé, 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 gedé. Tapi aku jangan dipegang, Wi. Nah. Bulan dia sedang sensitif. Bukan ngangsot, jangan ingat. Madé Rai, lagu layang-layang. Madé Rai, lagu layang-layang. Madé Rai. Sudah di apa nih? Latar belakang. Iya. Ayo, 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 ayo. Patuh, patuhang malu bungut ni. Mau kudang gedé to. Sing nyi nyalip to. Ya kudang. Tiga salip. Nak mau bedah takkan ke bukan bedah bungut cara apa bungut raya? Ané magening nyén ci apa iya? Coba kan ya bedah bungut. Nah, bu mai duka deh bungut cara. Macam-macam ki. Au, au. Ulang, ulang, ulang deh, Rai. Hijau, hijau, hijau. Ayo, ayo. Awau, awau. Wow, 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 wow. Layang, layang. Yo, yo, yo. Awo, awo. Aduh, di batang ini langsung ajak ke Ciko Maria. Melali, melali. Reklamasi. Ya, reklamasi, deformasi. Oleh jam begini. Gitu, boy. Iya, langsung MC ya nih. Ada pentok. Eh, dari. Oke. Apa cilikan? Ada di bawah kita lebih cilik ini. Apa cilikan? Sing ngidang nyeluk baju. Kelas lima orang, baru lima ada kelas. Lima kelas. Eh, kata. Barang-barang. Aduh, tadi gedé munyi sih. Dia mau sakit dong, dong munyi gedé gini. Aduh, repot cang aja. Cibuk. Masuk TV-nya itu. Dada-dada lu, kurangnya apa balik? Masuk TV tuh. Eh, nak live nih, live nih. Eh, nak live, nak live. Halo, halo, ngomong-ngomong. Halo. Semeton Taksu Alam Bali. Bali, semeton Alam Bali, tak. Taksu Alam Bali. Taksu Alam Bali. Semeton Taksu Alam. Taksu Alam. Eh, halo. Alam Bali. Halo. Halo. Semeton Taksu Alam Bali. Semeton. Rasen. Aduh. Apa tuh nggak ngebom? Semeton Taksu Alam Bali. Halo. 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 Semeton Taksu Alam Bali. Alam. Taksu. Semeton. Semeton. Taksu. Taksu. Alam. Alam. Bali. Bali. Semoga semakin mentaksu. Semoga makin taksu. Dan Bali semakin mentaksu. Dan Bali makin mentaksu. Sayalah alamnya. Oh, bungut sih jero alaman, alaman belakang rumah cang. Ben kéné bungut cang, bungut cang anak polos. Polos sih, kan? Molas kan aja John Mill ya. Sing polos ada ento uli di Gianyar bungut ci. Nggih. Lor ketewel. Apa gitu? Amesan. Sing kain lu tuh. Jadi penyanyi aja. Penyanyi aja. Iya, yang si Kandi jelakon jangan di Wayan loh. Iya. Di Wayan, ya, Wayan. Di Jaba, di Jaba. Di luar, di Wayan. Yan, Yan. Apa teko ya? Adi bolang gedéné. Apa teko? Suba, di Wayan bang ngoyong. Stay di pun di Wayan. Di Wayannya? Di Wayan Srikandi. Ah, nyi ngendeng lagu Belian Srikandi, play baru pangopak ke sini Belian Srikandi. Iya. Tuh, gendeng apa lagi bareng nona? Lagi apa gendengnya? Taradang. Taradang. Pun lalapan orang gimana? Sing bawa. Ada, ini apa sing kawan? Ah, bro, jadi jika lihat pemenara, jika mau, tidak boleh, jika biasa di meja. Dia lalapan orang itu kan luwung gedé, nah. Kan apa udah kebok ke teko. Tengawané boleh tuni gini ya. Tengawané boleh tuni gini. Magendeng kayaknya udah ragu-ragu magendeng. Nah, mungkin ini apa? Mabunga-bunga. Ayo, ayo. Iya, di sana. Ya. Ya, ya. Wis, wis, Jakarta malu cenama nih sistem keyboardnya ke Jayo. Swastiastu, Bli Wayan. Ini kena Bli Wayan. Awak, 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 awak. Opak dengan Bli Wayan. Bodoh. Opak Bli Wayan. Apa, apa? Apa ada nih kata Wis? Apa, apa, ya, apa? Eh, Dok, balon itu belah benci balon. Ini belah sih. Dok, Pandawa aja, Dok, kan memikir. Ini memikir dia. Yan Srikandi itu penyanyi uli pidan tuh. Heeh. Dija taén ada nak magending bangkang idupé satak tali sutu kena tilang tak iket. Sekar. Iya, baru beli motor. Heeh. Beli jemput yang apa sing? Sing, Mang. Cang kemana apa motor, cang mau beli Mio baru. Wah, sing isi plat aja, aduh, belajar ya, Pedi. Ibu dia nelpon, "Man, cang kena tilang tak iket." Wah, bis di bis seket sama cang mayah tilang. Nah, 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 cang motor itu gitu. Cang lah motor itu. Di mana ini? Iya, iya, di cang mayah mesti sing lapis. Ada sing lapis kan sugih. Iya. Beli, Bo, kan di ngontong beli nak sugih soalnya. Ben mau beli. Lah, ini suat, suat nyalon, malah sugih. Macam bola di losmen jadi. Saja. Oh, meningkat ya. Kalau si kain balik ke mall, kok meningkat, meningkat. Balik ke mall. Balik ke mall, saya nanya. Lo, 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 main. Losmen. Losmen, losmen, apa sih isi? Badak yang onyo. Urusan lampu pis onyo. Oh, dia mah dana Yan Srikandi. Yan Srikandi. Ya. Mabunga-bunga. Asik. Liang bagia kerasa. Ya, ini paling. Oh iya, jasa kengulian gaul. Ngaran ayam luwung makanan. Imula. Ih, Yohana lep dari dini. Mario bener belah dini Yohana. Nemula saja. Dewek beline keliwat nista. Ya, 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 rai len dong, udah mana gede-gede. Di mana? Buka tabak tiup die. Kayak gitu kan. Oh, itu nak nampak siap tuh. Gimana nampak siap ya? Itu yang Srikandi kan gitu yang ngoyong di rumah di Tabanan gitu kan. Heeh. Siapnya kalah. Hah? Buka gitu, buka tabak tiup die gede. Kalah siap. Siap dari Tabanan loh. Siap. Burung 14 limo kalah. Ini gede ini, ini gede ini. Ini gini ya, lagu ini bisa paksi ya, tidak mendingan lagu ini. Benar, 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 benar. Coba, coba, Bi, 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 Bi. Ada nih. Ada, Ki? Ini, ini, ada. Ini sama rumahnya royalti ya. Saya kan ada di Wayan. Lolos jadi wakil, banyak royalti. Eh, mana minta izin, lalu yang Bli Wayan, kok ada Bli Wayan. Ini kan ada banyak juga ada. Iya, Bli Wayan tuh penyanyi paling polos. Polos. Iya, pengajian cara dipergina biar dadak, biar kengken, yang penting idang jek jalan. Ya. Ini jam 4 telepon, Bli, iya nih, rumah. Hah? Miguel, makanya yuk jam kuda jam 5, jani, gitu ya. Aku nani kok tak apa. Gas. Oh. Son ngapa? Son ngapa? Balai Banjar ngapa? Kok bisa? Ini kayak wantilan sore ini kan gitu. Sound system ngapa? Wantilan ngapa? Komplit, artinya komplit. Apa ini lagi nih? Sudah siap akan dihibur oleh Yan Srikandi? Iya. Siap ya? Aneh pikir. Ulah pijal. Bisa udah, cara nak siap janger kayak gini. Jaga komisi. Jaga komisi. Aduh, Yan Srikandi ini nah. Dia nawa, anggon apa dalam artis video klip ya, Beb Mami ya? Ya, Srikandi. Ah, nih, kan cocok, Srikandi kayak ugalnya kan ngai lagu tuh. Ini itu apa ada? Ini lagu terakhir tuh, Yan. Jaran apa itu? Jaran Teji. Jaran Teji. Apa? Rengas, rengas jaran. Kayak ini kan lagu. Apa tuh? Ulet bijal gitu. Ini kayak goyangnya coba nih jadi. Coba, coba, coba. Coba, coba, bisa ada goyang ulet bijal. Sik. Iya, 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 iya. Cara bangké medunyel di kompor. Ayo, nepuk bangké medunyel di kompor gitu. Sajan nih. Lian bekawin lian. Apa? Bo nganten nyaman cai Tabanan, di pekilen ajak nganten. Masa? Oh, nah di sini dah nganten di itu di rumahnya. Tadi ya. Timbang aja pisagona tembok ya. Uli tembok tuh. Makanya dia menang kelod dia, sing penting nganten dia. Iya, sing. Sulit tuh. Oh, darah sulit. Sakit, Pak. Sudah siap? Karin prepare. Sudah? Oke. Langsung di-set ya. Ini setelah yang sekali nak kalau ada bin artis-artis. Oh, bin liu ada. Oh, liu artis. Oke, oke, liu. Liu nu panji. Berarti beli kepetang jadi. Kanti bang di honor, baru cang mulai yang saya tahu. Tapi yang saya bang, kan nginep di sini. Cang bong orang ya di Noman. Heeh. Baru 3 bulan lalu, Bu. Nah, udah nih. Nah, dong ngomong gitu lima. Benar. Ngajak nyamo iraga wak sai masih ajak di jalan. Iraga dadi pragina, satu dasarnya adalah kepercayaan dan taksu. Kemudian sur pilkada cang nyidang tetap berjalan karena taksu di situ. Taksu di sini. Makanya iraga susah. Apa pejati kan siapa makanya pejati jangkep lah. Oh, jangkep bicara pejati. Untuk sesarinya kayak gini, sing bisi. Yang itu cokot lipi misalnya. Man rezeki apa jadi kok sing misi sesari. Kamu orang jak beli Nyoman tuh misi gitu. Sesarinya pipis sing sing. Pejati itu jangin pis bolong limang kepeng karena cang ajak limbong juga. Ini kalinggihan cang di Betara Sang Hyang Semara Ratih kelawan Ida Sang Hyang Sri Sedana rambut sedana. Duur duur canangnya jak pis bolong. Tuh anggon neteh bukti transfer ya. Patuh ya kan. Ini gedenya kak misalnya. Iya. Untuk menampilkan sebelum mari kita hop. Celana nyin traktor ambo cimai ke nggak ati. Masih panjang di mau bangun dah. Sepang-sepang. Aduh, nyanggup pun traktor nu B2B. Itu udara. Itu dasar. Oh, jadi nak misi sebentar saja sareng sami, sané kampun mlinggih niki sampunang dumun berpindah nggih Bapak Ibu sareng sami karena di jebos beliau Srikandi akan bagi door prize. Oh, sayangnya. Iya, penyanyi paling bares se-Bali. Berbagi door prize kepada semeton penonton. Oh, Babang Rujak, pokoknya makan di betekan sembilan mengkisik penonton. Pas mengkisik-mengkisik, pin cendol, teka pin rujak, teka pin. Eh, betakon jak Bang Wedang, sekarang kene. Bang Wedang iki, regane. Hah? Ada kopi? Biar ngopi, iki nyamuk jok orang, oke. Bang Wedang ngopi, ayo ngopi. Ya, ngopi, ngopi orang. Sing itu ya, transfusi darah, Lang. Donor darah, donor darah, jagonya. Bener sing mesau-mesau, cebir dini ngoyong. Teng Wedang ngopi kone. Hah? Teng Wedang ngopi kone. Sing orang, orang, oke, orang, orang, ya, ngopi, ngopi, ya, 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 ya. Boleh nak sibuk kan. Ya sing lah nyamo tuh makan itu di balé pawedan ngoyong. Frustasi tuh bukan tuh bukan bangkung, bu mempet tuh kada tuh. Om Ung Rapat Astri Namah Om Angkara Patomang Sri Pasupati Pat. Eh, setengah apa apa, Li? Eh, klenek, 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 nah, itu. Iya. Om Kesamu Suara. Bisa klenek keyboardnya? Injek ada dia. Jadi durung jek klenek raga hilang kok. Sisi percaya, sisi percaya kan. Sang injek ada bakat jang klenengnya, kleneng hilang makanya ibu modalin keyboard kalau mau. Wih, wah iya. Wah iya. Kayaknya jalan dia biasanya kleneng kayak gini. Oh. Apa ya jadi sama keyboard? Celak. Dia udah menjemoh, iya, bikin pensiun, bikin hilang. Ini bos tak di kampus nih, macam-macam. Iya, sebelum kita dapatkan, wah, Srikandi Wayan. Apa? Apa orang ci apa? Datang nama ci ya. Ya lagi apa? Ya lagi apa gending kok nih. Sebelum menampilkan Srikandi Wayan. Oh, ini beli Wayan Srikandi. Beli Wayan. Sebelum kita menampilkan Wayan Srikandi, kita akan tampilkan Profesor Doktor Pangot dengan judul lagu Kasmaran. Kasmaran. Ayo bapak-bapak dan ibu-ibu yang mau menyimak lagu, ayo sini lagu. Ayo siapa? Wow, habis. Jak lemek bungut sini. Ucapan selamat pagi, pagi. Ci magending apa makongan to? Karena wangi beli kenjeli malah beli. Cang né besik kan tawang cang to. Di rap né kan tawang cang to. Mikirin nyai kan beli senep. Apa buin kenyem-kenyem pedidi mulai. Jeneng nyai jelék. Tawang cang. Apa jeneng tiang jelék? Apa cang ini cang kemo cang sing cang ramang ini kemo mak wak cang sing cang ini apa? Udah cang ramang jelék jeneng cang apa cang ini cang kemo? Cang sing cang ini kemo jeneng cang jelék jelék begini. Udah cang ramang ini cang ini cang ada kayak begini cang. Alé alé cang mémén ci alé cang mémén ci alé. Né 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 panak né panak né. Né né panak né. Pang beli nawang lo. Ibu mangku né saya protés jak né rai né. Ah, bahasa Inggris tak dua ibu bahasa Inggris kan ibu kan. Ayo lu di zaman baju cerowana pembungkus lemper gitu. Jadinya kena kadang pelosor biu baju. Jak mula gaul mbak mangku jangan jak kadang pelosor biu. Bah, ini gaul baju nih. Kualat, kualat. Kenapa? Krisdayanti. Baju gadang, kamar gadang. Krisdayanti. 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 Oke. Apa? Iya, hadirin yang berbahagia, tidak mau mengurangi waktu kita berdua tampil bersama. Ini kita akan sambut bersama penampilan penyanyi kita Bali yang dua kali seri, tiga kali kalah dalam kejuaraan lomba ngulak kipak dan ngulak plakat tingkat provinsi dan menjuarai lomba tarik tambang antar pelajar se-Kecamatan Bebandem Karangasem. Anak pesu. Kita sambut pemenang kita. Inilah dia, Wayan Sri Kandi. Tadi dia cara bertinju. Om kesambut. Wéh. Om kesambut, suami. Langsung loncat tembok, loncat tembok tuh gitu. Ada apa cita-cita dari sini dengan Iya, inilah dia penampakan dari Wayan. Benar, benar. Penampilan. Ya, penampilan. Jak ada kan petangi. Penampakan kada ci tonyo pan belintang. Nah, pengenahan. Inilah dia pengenahan Wayan Srikandi. Mungkin kan karena lelipi masih takut. Oh, oh gitu. Bondel. Aja ngecek tanah. Boleh ya nih. Oh, ngalih tuh lilet. Ngencah kan Purwodaksina ya. Oh, iya ada, Ben. Oh, dia lihat itu nah. Sengap nak magending malu nah, sengap magending malu. Nah, sengap nak dengar magending soalnya. Cang sing bisa magending. Deh. Malu-malu dia kucing. Ini keyboardnya mau cabut, kabel. Bo off tuh, bo off. Yo, yo, eh. Inilah Yan Srikandi ngencah di WC. Itu dari anu penyanyi kan ngencah mau apa ya tahu. Eh, panjen mamangkun yang ai ketat cara lemper biu aja. Oh manis wajahmu manis, hitam kulitmu, gurihnya pipimu. Buat engkaulah kasihku. Patuh buat masuk. Ngawak patuh jadi nyangin ya bone baju motor bene. Cang jak tugas ngabot kéné né. Cang jak ngabot tas yang. Terus kelaruan tuh. Panglu panglu awai magending. Nah, bersyukur. Iya. Cang sok kéné kan lo. Inilah dia. Kita sambut Yan Srikandi. Les Kiriron. Tepuk tangan semuanya yang ada di sini. Ya, banting mejanya, banting mejanya. Iya, saksikan dan nikmati dari penampilan Wayan Srikandi dalam judul Waktunya. Hey. Ho. Eh, bagus sih, Kak. Jangan gitu, jangan gitu. Eh, goyang juga nasi, goyang juga lenteng. Hei, goyang. Ubuh alung. Inggih, sampun sayaga sareng sami ngiring jangkepin sarana pangawaktian duéné. Ini aja. Napa, Puspa? Siwan hello, eh, he. He, he, oh, he, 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 lén, nama? Ini aja ngiring unggahang sami kapertama. Bir Bintang. Suksma. Wah, beli cang orin, tawang, laras. Iya, beli cang orin. Hah? Unggahan tanpa celana gitu. Ini unggah tanpa celana? Hah? Diunggahkan tanpa celana, langsung salam tempel ijane. Cek, hebat gitu. Iya, karena Bayan Srikandi sudah siap. Ya, untuk acara selanjutnya, inilah dia penampil dari Wayan Astamarujaya. Wayan Srikandi. Wayan Srikandi. Iya. Berani apa ya kena ngomong lah itu. Yo.